Mae cerddoriaeth ar ei phen ei hun o ran gallu ysbrydoli meddyliau a theimladau. Felly mae'n gallu bod yn ffordd ardderchog o ddatblygu trafodaethau yn eich stafell dosbarth, gan roi i'ch dysgwyr ifanc gyfle i'w mynegu eu hunain a datblygu eu sgiliau llafaredd. Yn union fel mae yna eirfa a gellir ei defnyddio i ddadansoddi testunau ysgrifenedig, mae yna wahanol elfennau ynglwm â chreu darn o gerddoriaeth a gallech disgyblion ei defnyddio i drafod sut roedd darn o gerddoriaeth yn gwneud iddyn nhw deimlo a beth ynghylch y gerddoriaeth wnaeth iddyn nhw deimlo felly. Yr elfennau cerddorol rydym yn galw rhain. Y traw. Ydy'r traw yn uchel fel chwiban neu'n isel fel taran? Hyd. Hyd y nodau neu'r seiniau sy'n ffurfio'r gerddoriaeth. Ydyn nhw'n fyr ac yn siarp, yn tyn hir ac yn estynedig. Dynameg. Yr egni yn y gerddoriaeth ydy hon. A yw'r gerddoriaeth yn uchel, yn tyn dawel. Cyflymdra. Cyflymdra neu tempo'r gerddoriaeth. A yw hi'n araf ac yn hamddenol neu'n swnio fel petai ar frys. Timbre. Lliw tôn y gerddoriaeth. A yw hi'n wibiog yn tyn diasbedain. Mae hyn yn ardderchog i gael eich disgyblion defnyddio ansoddeiriau bendigedig. Ansawdd. Oes gan y gerddoriaeth un sain fel unawd ffidil yn teillond gwlad o seiniau gyda'i gilydd fel cerddorfa. Adeiladedd. Beth yw strwythyr y darn? Ydy'r gerddoriaeth mewn gwahanol adrannau fel pennill a chydgan. A distawrwydd. A yw'r gerddoriaeth yn defnyddio munudau o ddistawrwydd a pha effaith ddaw o hynny. Un gweithgaredd gwych yw rhoi taflen i'ch disgyblion ac arni luniau trawiadol. Wedyn gallwch chwarae darn o gerddoriaeth iddyn nhw a gofyn pa lun mae'n deffro fwyaf yn y dychymyg. Why do you think it was that one? In my head, it kind of felt like each time it went up, like a wave came up. Y peth da yma yw nad oes yna ddim atebion na chywir nac anghywir. Y peth pwysig yw bod eich disgyblion yn gallu egluro eu penderfyniad. Mae cerddoriaeth yn declyn gwych i ddatblygu trafodaethau dychmygus mewn unrhyw stafell ddosbarth.